Hola, hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Mi nombre es Guido Fleitas. Bienvenidos a mi canal. Esta es la clase de guaraní. Entonces no se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar muchos comentarios. Entonces espero que me puedan apoyar para que pueda subir más y más videos con la clase de guaraní. Entonces, empecemos. Clase de guaraní número 12. Bueno, como siempre tenemos nuestra lectura sencilla, la lectura sencilla número 12. Entonces, ¿por qué siempre tenemos lecturas? Las lecturas nos ayudan a la persona que quiere aprender guaraní a que pueda acostumbrar el oído a escuchar palabras, frases en guaraní. Entonces, hay todavía muchas, muchas, muchas clases por delante, pero vamos por paso. Entonces, el texto de hoy habla de En busca de la casa verde y en guaraní sería Óga hovyũva jeheka. Carlos ha Marcial omba'apo mbo'ehaovusu COC-pe. Sãmbyhyhára ojerure chupekuéra ohomi hag̃ua temimbo'e Alejandro rógape. Ko mitãrusu aréma ndohovéi mbo'ehaovusúpe ha ikuatiápe ndahe'íri moõitépa opyta hóga, ndoguerekói óga papapy ha tape réra. Kuatiápe he'ínte héra Alejandro Lugo Maciel, oikoha óga hovyũme táva Leones ryepýpe. Avei ndohejái mba'eveichagua papapy upévare ã mbo'ehára oguereko tembiapo ohomi hag̃ua ojuhu upe óga hovyũ. Mbo'eharakuéra og̃uahẽ táva Leones-pe, ha'ekuéra oimo'ã ndahasymo'ãiha ko óga'i jejuhu. Ha'ekuéra omaña pépe, omaña amo gotyo ha ohecha peteĩ po ha mokõipa óga hovyũva. Moõguipa oñepyrũta hikuái? Mávapa ava apytépe héra Alejandro Lugo Maciel? Y para la mejor comprensión tenemos cuatro preguntitas para volver a repasar el texto leído. Porandu ha ñembohovái. Mávapa ndohovéi mbo'ehaovusúpe? Ndohovéi mbo'ehaovusúpe mitãrusu Alejandro Lugo Maciel. Mávapa oho oheka Alejandro róga? Mbo'ehára Carlos ha Marcial osẽ oheka Alejandro róga. Mba'e sa'ýpa Alejandro róga? Alejandro róga sa'y ha'e hovyũ. Mba'e mbo'ehaovusúpepa oho Alejandro? Alejandro oho mbo'ehaovusu COC-pe. Entonces, acá tenemos nuestra, nuestro, nuestras preguntitas. Tuvimos cuatro que ya leímos. Y para aclarar nada más, mbo'ehaovusu en este caso quiere decir instituto o también facultad. Entonces pasemos al siguiente ejercitario, que es práctica adicional jaikuaave hag̃ua. Aháta aheka Alexis reindy róga. Maximiliano oho táva Ka'aguasúpe. Jahána ñambosa'y Mariana ndive hóga pyahu. Lucas ryke'y ndohoséi orendive amoite. Ogyke isa'y pytã, ivaiete pe sa'y ogykére. Óga guasu rehegua omopu'ã karai Darío. Juris ojogua hóga pyahurã. Leonardo oho ikyvy ndive Kuruguatýpe ha okañy tapére hikuái. Entonces, acá tenemos ocho oraciones para nuestra práctica adicional y les quiero explicar que mbosa'y, sa'y, ñambosa'y significa pintar, vamos a pintar, pintemos. Ryke'y sería hermano mayor, pero esa palabra usa un hombre, es un vocabulario exclusivo del hombre. Luego también tenemos en el número 5 la palabra ogyke, y ogyke significa muralla o también puede ser pared, pero hechos de cemento con ladrillos, porque si es. Por ejemplo, una muralla o hecho de tejido o también alambre o hierro, entonces es otro tipo de muralla, ¿sí? Entonces no es lo mismo. Entonces hasta aquí llegamos nuestra pequeña práctica para aprender guaraní fácil. Desde ya, muchas, pero muchas gracias.